Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Marc 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Háijjur foijjonto Mog baigir fucák loiyóre dóra háiye sairjon Bangladecí refor hátot. Mondu elahar Rohingya ókkolore wafes nizor farat dibo hoi aijjó foijjonto noder Mog baigiye. Arkan raijjo Aikkaf cóoror 20 zon foijjonto Rohingyare gereftari goijje militari kounsile. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Sodor upozila hóde eçe Bangladecor refor torfóttun talaci gorí aiccé dé íbar máde Marcor 23 tarík 2025 házinna 4:30 baijjé dé thaimor máde Mog baigiye finé dé yunifom fucák háijjur foijjonto loiyóre Bangladecí sairjon dóra háiye dé yíanoré Bangladecor ref 15 torfóttun elan goríyóre aiccé. Bangladecor elahar máde Mog baigir fucák iín kiyólla dóra háiye hoiyóre yó kissú báfasinda gorí ókkole yó elan gorí aiyér dé yíanoddó sairgúa mobail fúnoddó kissú Bangla thiañddo háijjur foijjonto Mog baigir yunifom fucák iín dóra háiye dé ítararé Bangladecor kanun loiyóre ekcén loi zaibo dé yíanoré yó Bangladecor torfóttun elan gorí aiyér dé yíanoddó sairjon foijjonto dóra háiye dé íntun ekzonoré eri dilé yó aró tinzonoré ehónor thaimor máde Bangladecor hókumotor hátot laikké dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Mog baigir fucák iín Bangladecor zobinor uore bana banaiyóre wafes Arkan raijjot Mog baigir hátor máde foóñsa dé hoiyóre yó kissú hóbor ókkolóttu lekíyóre aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolóre Mog baigiye din bodin zulúm gorí aiyér. Ar dhákottún Bangladecor zobinor uore Mog baigir fucák iín bana banaiyóre wafes Arkanot foóñsai Arkanor máde Mog baigiye fucák iín finí Rohingyar uore zulúm ókkol gorí aiyé dé yíanolla bóliyóre joldittú joldi endilla manúic iínoré dóijje ítararé ekcén lonnan zoruri dé yíanoré yó kissú báfasinda gorí ókkole elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé MDN riport. Arkan raijjo Mondur elahar máde begór boni giyói dé ítararé wafes nizor farat nizoré dibo hoi Mog baigir torfóttun din din elan gorí ailé yó aijjó foijjonto cántir tor loiyóre wafes nizor farat nizoré nóde dé yíanolla bóli Rohingya ókkole perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Lapugong kemot asé dé Rohingya ókkolóre nizor farat nizoré wafes dibo hoiyóre Mog baigiye elan gorí baade aijjó foijjonto Rohingya iínoré wafes nóde. Romzanor age lóti Rohingya ókkole ezazot maiggíl, Mog baigiye dibo yó hoil, ehónor thaimor máde aijjó foijjonto nodedde yíanolla bóli Rohingya ókkole e hotágan elan gorí aiyér dé, añáráre zudi aijjó foijjonto nizor farat nizor górot wafes zaibolla Mog baigir torfóttun ezazot nodedde óile añára ar éçe hoóñtto zaiyum dé hoiyóre yó Mondu elahar Rohingya ókkole becá bicí báfasinda gorí aiyér dé yíanoddó Mondu Rohingya ókkolóre Mog baigiye dhépung ókkol, sóbi ókkol, athasa ókkol mari baade ehónor thaimor máde aijjó foijjonto nizor farar máde noder. 20 tarík Marcor din kissú Rohingyare dibo hoil aijjó foijjonto nóde. E hotálla bóli Rohingya ókkol becá bicí perecanit asé. Idor age honó dibo hoiyóre báfasinda goríyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjor Rohingya ókkolóre aijjó foijjonto cántir tor loi Mog baigir torfóttun mani loiyóre aiyér dé nái. Din din Rohingya ókkolór uore mosibot ókkol diyóre aiyér, cántir tor loi ezazot ó noder. Mog baigi ókkole Mog Hindu iínoré óile wafes nizor farat nizoré zaibolla ezazot der, Rohingyaré nodedde yíanolla bóli Rohingya ókkol becá bicí perecanit asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Aikkaf cóoror Tingi Bayang hóde yíanoddó, Dabaing hóde yíanoddó, Omangla hóde fara iínor Rohingya 20 zonoré militarir torfóttun Marc macor máde gereftari gorí aiccé dé yíanoré DMG hóboror máde lekíyóre aiccé. Mas saibólla bóli Rohingya ókkol Miyu doriyar máde giyé dé thaimor máde militari nevi ókkolor torfóttun taráre dóri félaiyé dé yíanolla bóli tarár femili ókkol becá bicí perecanit dhorot asé asé dé yíanot dó honó bittá solafira goríbolla buli Meyú doriyar mazé mas tuaibólla giyé. É hálotor mazé militari nevi ókkolé dóijje, ehónor thaimor mazé Ruáingga ókkolór cánti honókkan zagat dahá nozar. Dóri dóri ocánti ókkol diyóre aiyér. Ruáingga ókkol dóri faredde óile noóile militari hamot gólaibolla borazuri gorí aiyér. Thiañ fucá yó súlai loi félar ehónor thaimot becá-becí Ruáingga ókkol Arkanor zobinor uore perecanit asé dé yíanot dó boóut Ruáingga ókkol Mog bagi loiyóre noóile zuk ói zagói forer, noóile Yengumot dó oinno oinno zagat zagói forer. Ehónor thaimor mazé Ruáingga ókkolór cánti honó zagat nái. Yían óiye dé DMG report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.